Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buruang di ateh kayu kamat, buah kaludi masak-masak, tarusan dan dari bandai liang, ampun diminta sangat-sangat kadapan nini jemama, ambo katagak nak baru diam. Mululah jalur diserakkan, kanailah kuladi nambah padun, mulonyo katu disambakan, manyusun jari meminta ampun. Ampunlah ambo di nini mama, nang kadang basa batuah, maaf diminta banyak-banyak, nang kadin anyo sipai Allah. Si jorong mangali lambah nan babaju beludu gandun ikut tasorong ambo menyambah sekali gawa baribu ampun. Badeta batiak paragi ditanun urang batipuah sungguh pun ambo tagak badiri batinyo ambo duduk basimpuah. Batanun urang batipuah nan dipakai sedang tengah hari batinyo ambo duduk basimpuah tagaklah ambo menyusun jari. Hujanlah hari di tengah hari gadanglah air sungai landai sungguh pun ambo tagak badiri bukan to ambo urang pandai. Kadanglah air sungai landai, anyuilah batang pului-pului, bukan tu hambo urang pandai, ganti kapang goyang-goyang mului. Anyuilah batang pului-pului, anyui kaili air cama, ganti kapang goyang-goyang mului, mulai dapik katunan bana. Masaklah palonan bagatah, nan ditarik di balah duo, sabalah jatuh kailaman, adai rang lima go mudo mata, kanai suruh kanai sirayu, nan bacapik kaki baringan tangan. Balaya kapa nak kapadang, sarik muatan barang Bombay, tiang bapalui Indomanat, sambah sujui salam ta'azim, ampunlah baribu kali ampun, ampunlah hambo kapado jamu basa nangko, nak mencurai, nak memaparkan, nak mainang, nak maaturkan, parupuk di tepi rimbo, rang dulu mangko dijulaikan, duduk ambo lay batanyo, badirilah ambo mencurai memaparkan. Kajire tabang ramo-ramo, mancakam lalu ke pandapa, pada buat jatuh ke tanah, ketek indak disabitkan namo, kadang tidak diimbaukan gala, sambah terserak ke tengah-tengah, mama ambo kali bandaro, pasamban cibo ke mama. Sebelum ketua baju kalian semua baru dulu ketua orang mana titan. Mana nanti yang bawa tuan? Berarti bisa kalian mau kalian pun. Besok ketua Jawa. Ayo dunia. Sikit boleh pulang tu buat. Insyaallah Jawa. Ibu nak kurang kayu dah pak, je kalau kurang air tu. Ibu dah kurang kayu dah Pak Lawi dah. Kurang air. Ya. Awak nak tentu dua ada. Ya boleh, satu lo Jawa. Iyalah. Sirawi sirancung kalam tarawih anak bidodari. Sambah sairian dengan salam. Sambah lalu salam kembali. Minta tuan. Ayam tuan. Adapun akan tetapi bagilah tuan seseorang tampik diambo mengantarkan buah pasambahan sah diatuk dibilang ala lagi kapatuk pamilang ala jo salam sajo dimuliakan lagi ko tampik sepenuh sambah tibo ka beke tuan. Kita sudah meh. Iolah sambah nan disambahkan, iolah kitah nan diimpunkan, manurui pasanan biaso, nan bak saparati mangkonyo urang, kajadi undang dinantu, pantun ibarat dinan jadi, sekarang kajadi buah pasambahan di kita nombor 2. Apalah nan jadi buah pasambahan di kita nombor 2, naik ke bukit banyak kabui, singgah ke pulau Indo Jati, kayu kalik masak bagatah, kinco bakinco jo kayu kamat. Gagap gantalah hambo kamanyabui, kok pangulu banyak nan sati, ranggadang banyak batuah, tuangku banyak nan kiramai. Kiramai nan 2 perkara, pertama kiramai tuah, nan kedua kiramai ilmu, nan kalau kiramai tuah, kok idui tampik batanyo, nan kalau kiramai ilmu, mati nan tampik bakau. Nan mandaki kabuki si gintang-gintang, kahaya bebelok mudia, dilurui daun baringin, disusun di kabek tigo, dek takui mani manawa dingin, manurun kabaruah nangko, sawah lawes tampang banyak, kubangan ruso balang kaki, antaro pasere jo paserong, antaro Palembang dengan Jambi, di puhun di padang panjang, di puhun padang laki kanji. Hari bayi angin pun tanang, tadirilah alam tanah Jawa, sadang di lingkuang awan mego, tampaklah laut tanah harap. Mulonyo dirapik dalam undang, nan basuo dalam kitab tambo, nagari dibari basuku ampe, nan bapari baindu kampung, kampung beri dibari madantuo, rumah dibari batunganai, panguluyo nan punyo adai. Adai ko nan 2 perkara, pertama adai jahiliyah, nan kedua adai Islamiyah, nan kalau adai jahiliyah, suku basorak dengan sorai, suku barabak bakucapi, suku baralik dengan jamu, orang maangkik rajo basah. Nan kalau adai Islamiyah, nan memutih bungu dalam puan, memutih lalu ketampuannya, kapayo jalan kaki nali, kadang nan 2 peralatan menuju datuk siap bandar.
Nang pertama datua perapatih nan sabatang, kedua datua katumangguangan, urang cara dia keduanya, manikam batu dengan kari bakadua patah tigo. Nan sakare kabanuruhun, sakare kabanu Cino, sakare tinggal di pulau Paconangko, itulah menandakan luak nan tigo. Manulah luak nan tigo, pertama luak tanah data, nan kedua luak lubu agam, ketiga luak 50. Tanah data jo luak agam, ketiga luak 50. Alun tali nalah tamakan, laraso masuk ke batang tubuh, apun ba atu anyolai, lampiran nan dari pado itu. Tinggilah karambian ng sabatang, pucua di kandung awan mego, disangkah anak bidodari, kudilia kamila datang, dimudia tua lawat tibo, lasa mo bakumpua malam kini. Di lainan taraga ng takana, ng taguris diati, takilan ng dimato, di piyak kami, ninya jamama, sarato ng paistang puah pulang sa bondong, ala ko patuwi di katangahkan, aso ala kadua balun, sakian wah pasambahan na wanta, anta sampai ka Tuhan. Sampai terjamai. Berdoalah Tuhan. Sama kembali. Manita Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi sambah tatabu kenarape kehadapan ini dengan mama. Pengulunan gadang masa batua. Sah diatuk dibilang gala, tidak kata bilang gala. Jauh salam sajo dimuliakan. Dari kota pas mau sambah kembali ke sudah. Manita Tuhan. Iolah sambah dan dikembalikan. Iolah kita dan dipunkan menuhi pasanan biasa. Bak seperti mempunyai orang. Jadi undang ni dan tu pantun ibarat dan jadi sekarang kan menjadi buah persambahan itu nombor 2. Apulolah menjadi buah persambahan itu nombor 2. Di buah gandang babuni, di buah jabatang bayam, di sultanlah bayi buni, diamu Allah walam. Sarancak nangku pematang, jualah kamu tabih. Sarancak nangku nanatang, jualah kamu balik. Tambilang rumpun lantai, tasana dilambai-lambai. Ambo bilang sadonan dapet dan tinggal untuk orang pandai. Mulono jalo diserakkan, kanai kulari dan berpalun. Mulono kato disambahkan, disusun jari tak ampun. Kalau lawa di Pulau Rimbang, anak rusuh mati kita dabiah. Kalau gawa boleh ditimbang, madoso ampun alabiah. Apa dan tidak lau rimbo, atakok rotan jo katari. Apa dan tidak jalan kayu, atakok bulan jo matuari. Tambilang rumpun lancik, tasana dilambai-lambai, ambo bilang sadonan dapet, nan tinggal untuk nan pandai. Hujanlah hari, tengah hari, kadanglah air sungai landai, sungguh ambo tagak berdiri, bukan tu ambo orang pandai. Kadanglah air sungai landai, hanyut lewat tangan pulut-pulut, bukan tu ambo orang pandai, ganti penggoyang-goyang mulut. Hanyut lewat tangan pulut-pulut, hanyut kahili air cama, ganti penggoyang-goyang mulut. Ko li dapet katunan bana. Balaya kapa padang, sarek muatan barang Mumbai, tiang berpalu Indomanat, sambah sujud salam ta'zim, ampun baribu kalian pun, ampunlah ambo kepadu jamu masanangku, nak mansurai mamaparkan, nak mahinang matukkan. Perupuk di tapi rimbu, rang juluk mangko dijulaikan, duduk ambo ado batanyo, berdiri ambo mansurai mamaparkan. Kadirek tamang ramu-ramu mancangkem lalu ke pendapa tadabuk jatuh ke tanah. Ketek tidak disabut namu, kok kadangkan baru dituakan gala kan selalu ambil mencambah. Manita Tuhan. Mata. Layan betul. Kan tetapi lagi pula sultan seorang tempat ambo mengembalikan salam jo buah persambahan. Sah diatuk dibilang gala, tidak kata tuk kata bilang gala. Jo salam saja dimuliakan. Lai kota pas sambah kembali ke sultan. Manita Tuhan. Iolah sambah dan dikembalikan, iolah titah dan dipuhunkan, menurut pasaran biasa, bak seperti mengkaunya orang, kejadi undang yang 2, pantun ibarat yang tadi, sekarang menjadi buah persambahan dikituh dan berdua. Apulolah menjadi buah persambahan dikituh dan berdua, rami daulat peti duanggo, labia saya dia peti kini, mengganggam sapi jalan kanan, mencangkam lalu jalan kiri. Bertikuluak berjambualai, maratui sambil di kaki, maribu sampai ke pinagang. Intan yang pudi berkelihatan, permato yang banyak nalalu, permato nilam bergendengan. Sepantun baru disungkui malam, berbaju andun tumandun, turak turang miludu gadun, siba bertanti kiri kanan, jahit bugi, guntiang Makassar, dari mano datang kulindan, jarum dan datang dari benua Cino,
buatan jambak jambu herang, diluhur dipertemukan, dijujui orang baisang, digatiah orang baparuh, dimuloi di dalam api, bersudahi di dalam air, kain menamu kain kaliang, dibari bayamu suto, makin disasah makin kaliang, dibawah padeh dalam puluh, dan banamu dalam Makkah, rata di tengah di cerubek, arago bertambah naik, tak dapat dipandang mata, dipandang-pandang mata terpijam, bagai memandang sematu hari. Saya tu dikatanahan, sedangkan pucuk rabuangnya, silang basilang kasuk aka banamu aka cino, cino banamu cino kalung, kait berkait dan kai bungu, bungu banamu bungu cangkeh. Dirame-rame kalamun tiang, anak gerudo atas langit, tujuh rame upah pengujian, tujuh tayar upah penjahit, jahit dan caru sialan, buatan putih anu nenek. Lorong rumahnya putih lantun, gadang tidak ketek pun tidak, gadang lah tidak kata lilik, tinggi lah tidak kata ukur, bak pinang dekat dan kawan. Siap yatin dari kami, suatu hormat yang sambakan, penghulu berbangun anu lain, tanah Jawa, tanahnya Yaman, tanah Doli Jelimo Koto, datang residen jo kapiten, membawa kitab Tarato Tambu. Ditulis nama dengan gala surat yang kirim ke Kajudah, tentang Kuala Medan Aceh. Keraceh yang beri surat, orang surat ke ujung pisau, di Aceh raja berdaulat dari alam Minangkabau. Salimpang betalang kue, sadidi Gunung Merapi, raja berdua rakyat obat, raja bernamu raja Adia. Adia dan bukan alang-alang, perintah baik, ugamu berdiri, dangalah kabar baritono. Apun batu anu lain, lampisan dia tenan tu. Tumbuh kerambian dan sabatang, pucuk mencapai awan minggu, rawun disakah bidodari, dia tuan lah datang, dimudiak kami lah tiba, lah batamu kita ruang kini. Dek lain dan teragak tantakana, dan takilan kilan dati, dan tawayang-wayang matu, lalu patut di ketangangan, sendiri niat dengan mama, satu nampai tapu, pulang sebelum, sekian sebaharian tak sampai berketuan, baik tuan. Sinapa nanti pun tuan? Ko itu iyo sultan dijakui melas patah, jakui na pulau dari ambo. Sultan Sailan pai menembak, kanela buruang di udara, siku tali peta kapak, masukkan diri perempuan. Bagi ambo sultan meminta, dia ambo nandak ke pembari, ambo nan kanai surat tagak, sabak taimbo dari juara, dibawa kato jompo kat tagak menanti mana sultan. Sampai di tuan cuma nyo tuan kawaki ambo Sultan Sailan pai menembak dia teh udaro sai kuo batali patakapa masuk kemudi si perempuan. Baki ambo Sultan meminta dia ambo tak ada kepambari dek karano ambo kanai suruh tagak sabab taimbo dek juaro dibawa tagak dibawa kato jumu pakai tagak menanti malah Sultan baik tu tuan. Nani bana? Ko iyo itu malah nyo tuan nan dijapui pulau malah sepatah kajapui nyo pulau malah dari ambo jaguang sorai batampuak puan batampuak pinang kayu di kayu mangguang lalu ketapian. Haraplah ambo dari tuan kironyo digantuang nyo bicaro mupakai bilo mangkonyo putih jawab nyo sajolah dokan tuan. Sampai sultan rumahnya sultan bagi ambo jaguang surai bertampuak puan, buat bertampuak pinang kayu di kayu manggung kata pian. Haraplah ambo pada tuan kira digantung dia bicara jawab saja ulah aduan kan baik sultan. Sinapa nanti pun tuan? Ko itu iyo sultan ambo japui malah sapatah japui na puro dari ambo cincin batu permata intan sesuai saja di kalingkiang masuk ke tunjuk di kisaran penuhlah dari ampe-ampe ikatan ameh orang Melaku. Dek kita baru yang membakat balun diantarkan ke depan nenek dengan mama dibawa kata jumpakat sabarlah sultan seketika. Sampai dek tuan cuma nyo tuan kabaki ambo cincin batu permata intan sesuai sajo di kalingkiang masuk ketunjuk dikisahkan panualah jari ampe-ampe ikatan ame ramalako. Dek kita baru-baru yang mupakai belum diantarkan kadapat dini jemama dibawa kata yo mupakai sabarlah sultan seketika kambai dulu tuan. Iyo mana kan? Ko yo itu malah nyo tuan dijapui pulau malah sepatah kajapui nyo pulau malah dari ambo paranglah orang dari Arab kironyo parang bakabui kapana minta dilaguakan. Katokan Allah tuan jawab gayuangkan Allah tuan sambui kato di mana tuan cari nak minta tuan terangkan. Sampai sultan rumahnya sultan bagi ambo paranglah orang dari Arab kiranya paranglah bakabui kapana minta di Labuan. Katakan Allah tuan jawab ko gayungkan Allah tuan sambui
Katura mano ba japin kan itu mana. Sila mana cuma tuan? Ko itu iyo sultan amo japui malas patah japui na pulau dari ambo mendaki bukit Linggayuran disakah calang gundi di simpang jalan ke Palimbayan. Lamanya para sultan maninan bak sultan nguli mengalah sambah dilayakan ikola ibu ti kami dan Sampai tuan ku iyo itu malah tuan dijapui pulau malah sapata kajapui pulau malah dari ambo ramilah balai akai hari ini sedang pukul 2 yo tuan kapai yo pakai kami melanti barakalamu tuan. ko itu yo sultan ya pui malas patah rumahnya sultan bakiambo ramilah pasar bakiakat kami sedang pukul 2 ko iyo tuan kapai pakat menangga kami bari tolong itu sana. Sila mana cuma tuan? Ko itu iyo di sultan ni japui melas patah japui na pulau dari ambo bijak ko iyo sige ko iyo sultan ka babungo garimbang tepi jalan ko iyo sultan ka batanyo ako sarat no tayo sultan. Sampai di tuan cuma tuan kabakiambo ku yo sultan nak kababungo rundua karimbang tapi jalan ku yo sultan nak kabatanyo apo bana sarai tanyo sultan kabay tuan tuan. Mana Ku yo itu malah tuan ijapui pulau malah sepatah kajapui pulau malah dari ambo dibalah rotan dibalah lalu kaureknyo bismillah jo alhamdulillah itu bana sarai tanyo ambo tuan nak. sampai sultan rumahnya sultan bakiambo dibalah hutan dibalah lalu kau reno bismillah alhamdulillah itu na syarat tanyo mo ba itu sana. Kena nanti tuan. Ko itu iyo sultan dijapui malas patah japui na pulau dari ambo kebun sayur yo kebun sanam di balik kebun Indogiri salayu siria sedang ganggam salamunan tu sultan menanti. Sampai di cuan cuba yo cuan kabakiambo kabun sayo yo kabun sanam di balik kabun Indogiri salayu siria diganggam segitulah mus dan menanti baik tuan nak. Gimana Oh yo itu malah tuan dijapui pulau malah sepatah kajapui pulau malah dari ambo kapa selintihan nak kajambi balai ke lautan sampai di Taluk Indo Pulau. Kok salambe nanti mana janji lambe sialah menantikan kami mengenal pulau tuan nak. sampai sultan rumahnya sultan bakiambo boleh buah no jemua ye picak buah no jemua. Ko itu iyo mampian dong dalimu makali pinggan laweme jadi seketek kami tarimu kalau sekitu lamu ame baik sultan. Sila mana cuma tuan? Ko itu iyo sultan dijapui melas patah japui na pulau dari ambo balam birugo tapi jalan dipikir sultan dilampai lah kambang bungo malati. Dek lamu rago lambe rago di jalan kok jauh sementara sampai alamu seketek sultan malati. Sampai dek tuan cuma tuan kabakiambo malam birugo tapi jalan dipikir sultan lampai kambanglah bungo malati. Tarago jauh lambe jalan jauh sementara sampai lamo seketek sultan menanti baik tuan nak. Gimana? Koyo itu malah tuan dijapui pulau malah sepatah kajapui pulau malah dari ambo sultan sikilang ayah bangi duduk pemain di tengah padang pandai menuli atai kacau asaru diam abimani kalam patah dawat tatunggang baulah mu pakai jinan tu pai menanti malah ambo tuan. Sampai sultan rumahnya sultan bakiambo sultan sekilang ayah bangi duduk pemain tengah padang pandai manuli dalam kacau sadiru niang abimani kalam patah dawat tatunggang bau pakai jinan tu cepat menanti melambu baik itu salah. Sina mana cuma tuan? Ko itu iyo sultan dijapui melas patah bijak japui na pulau dalammu bijai manamu timalangkat melarak kudo ke Medan de ambo kapai jauh pakat nasabadole dan Sampai dek tuan ku iyo itu malah tuan asa bana mau kain putih lagiah penguntiang jadi hijau asa kandak lai kabulia lamo seketek amo nanti ko tuan nak. de ambo kapai pakat nanti lah kata Sakiro-kiro. Banyak ni dong. Banyak ya bayi dah betul. Lari jauh tapi. Yo, banyak ni dong bayi dong itu. Oh, berarti sekarang mau kelapor engkau bari dah Apa Maria mana pak? Bapa Maria bila Pak. Sa pembarian nila Siapa Pak. Maria bila Pak? Nak tantu dak je. Pandangan macam tu tak dengar orang nyanyi ni ah. Ikut je pandangan ikut tu. ambo kembalian Kau kembali dah Pak. Nak menang tagak ko. Ayo. Ikut dengar tu. lah tarang sadonyo wari lah tarang ke sadonyo kabui baranang lalu katapian lah sanang lah sonyoti lah dapat bana lah dijapui baru lah sanang perhatian ditaluk kain eromani di bawah putih mudiak padang batamu mulut semua mani lain mau sambah kau ulang diambo pakai sultan elok ke tukang ke Madinah alun beraga lah barape tukang nak ulang pariaman dahulu kata beristina kemudian salam capek dia mau mentakan Anjak capek.
Kacapeknya pula dari ambo, semasa dari dan sebantaku, ambo mambo ketusutan jamu pakat mencari bana di bayu kadapan ini dengan mama satu angku sagulu jauh silang berpangka kerana pokok sultan menanti di buah penitan. Lah dapat di mana sampai dapat dipaham dan sauku kebulatan kata sepakat di beliau bersama lah tahu ke kamu yang mau bantah sampai ke sultan Allah kemana kalian Nah, dia di mana tuan? antara dia mau pakai sultan apa tawantang aterotan kain gani macam itu semua terkena dari sultan di kami lah terkira puluh yo nak sumiru anu Sampai di tuan iyo coba undang orang dalam pasambahan basusun gadai di tengah rumah nan basusun ampe dahulu kado wastina kemudian salam bas capek seru capek pulau dia mau membalikan buah pasambahan tuan. capek Olah kacape ni tuan kabaki ambo maga dia rinan sama sucako lah taranta dia mau buah pasambahan kabaki tuan ko di tuan duduk na laba payokan taga laba palingungkan lawa cabi lawih lawa kamaleba kabaki nini jamama sarato silang na mapangka karajo na mapoko Onyo dapat lah picak tapi bule nasa gole kabulatan kato sa mupakai dia beliau manta kabaki tuan ko di tuan kembali kabaki ambo Pola kembali di tuan kapakiamu, apo tabantang ateotan, kaingani bajang bawa suto, sumbuh takana dari sultan, nak sagiro lah ketua beliau baik dulu tuan nak. gimana Koyo itu malahnya tuan, dijapui pulau malah sepatah, kajapui nyo pulau malah dari ambo, jariau kayu nyo lampai, ko balah ko rata usah disibir, ko patah ganti jo basi, ibarat main bau kami lah sampai, bahkan tak rasul lah boleh, rasa nang rasulnya hati ko tuan nak. sampai sultan rumahnya sultan pakai ambung jari jauh ke yuno lampai ko rata usah disibi ko patah ganti basi ibarat main bau kami lah sampai bahkan tak rasul lah boleh rasa nang rasulnya hati kan baik tu Sana mana cuma tuan? ko itu yo sultan dijapui malah sepatah japui na pulau dari ambo orang lah samui di kuali urang boyo jo di halaman ulang lah saulang lagi birai kami mendengar Sampai dek tuan cuma tuan kebakianmu paranglah samu di kuali urang bojojo di hilaman ulanglah agak saulang lagi sadang birai kami mendengarkan kami itu lu tuan nak. gimana Koyo itu malah tuan dijapui pulau malah sepatah kajapui pulau malah dari ambo taranglah lampu di durian gilang gumilang cahayonyo sadang talamak kita wantikan baik ko kita ulang pulau tuan nak. sampai sultan rumahnya sultan Mekiambu taranglah lampu di durian hilang gemilang cahaya sedang rancak ketuan tian baik kau kita ulang pulau itu Sila mana cuma tuan? kau itu iyo di sultan japui malah sepatah japui na pulau dari ambu tulak batu air batu ketapian besok lah rasul di bibi asok lah rasul aku hantar Koyo itu malah tuan dijapui pulau malah sepatah kajapui pulau malah dari ambo japui apolah kajapui pulau malah dari ambo talu tuak pisang tambatu di pancuang anak gobalo sama duduk kita dahulu yo wiko kita ulang pulau ke tuan nak. sampai sultan rumahnya sultan Mekiambu telutuk samtang batu di pancuang anak balu semua duduk kita dahulu baik kau kita ulang pulau itu Sila mana cuma tuan? ko itu yo di sultan dijapui malah sepatah japui na pulau rembu semua bertembok tengah padang kalian di timur orang mualu kalau di umur semua pandang baik kau kita ulang pulau Sampai dek tuan cuma tuan kabakiamu subuh bakali tengah padang kariang di timur anak gobalo ko lai umur sama panjang yo wiko kita ulang pulau kami itu lu tuan nak. gimana Kalau sama duduk kita ke tuan. betul